Golaghati o mahajonni mai loot khlaio hwnei dolsa hukbar khlaisanai lukurok police rok bai Guli Kokjagwi abo bai Khorok-6 ni langma chokha tai kwbangma sago dukhu mankha a patimung patikha 1948 bisini 9 October salo 1947 bisini 17 May salo Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko thwimani kisa ulono Bharat hakotor sadin wngwi Bharat bai Pakistan mungwi kainwi hakotor achaikha Tripura hao Bubagra kwrwi wngma bai Maharaja Bir Bikram Maniko ni bwsala Yuvraj Kirit Bikram no bwskango tonwi Maharani Kanchan Proba Devi o hano jaloknani barja horkha Phiaba Maharani Prashasoni samung khlaio hwnjak phano soi chalokna hinkhe Bharat Sarkarni jongjak dewan che Ditio bichojjudo eba Second World War Chobani Molni simino Tripurao samung nungmungni bial wngrirwgwi tongkha Afuru khaksa phasingo Bubagra hafang samung nungmungrokno rungwi narago tai khaksa phasingo mahajon tai sordarrok samungrokno rungwi naragwi ulo dam kwbangkhe phalo Sodor tai Khwai Division amchani kwbangma thaio bosonto bemar cholera abhai bemar bo kwbangma borokrok manjakbaikha hasteo bisikni bisik thamromwi watui phaya wngwibo hukbar khlaithani derakha aborokno karibo India bai Pakistan hwnwi partition wngwi thangma bai Tripurani bolongni manwi khwnwi phalthanibo kwbangma kebengmung wngkha Omohai sana nangnani bialni jorao permit kwrwino rungbai khlaiwi khogwi mai pasar khlaimani jorao sipahi jolao mrwglajak military rok mahajonni kaisini maitijak rungno kasukha ulo gamini sordarrokni subasu bai hukbar khlaisanai bigra Tiprasa rokno a mai bagwi rwkha aro hukbar khlaisanai rokno bwskangni salo maikhul raiti sabakhe mahajon rokni lakai najak rokno suima rwbainai hwnwi sajakha Aboni salkisa ulo Golaghati bazarni saka phasingo khumchak kami ganao Bishalgorni mahajon kotor Horicharan sahani kainisi tham mai dajak rung hukbar khlainairok kasui narago Logi no Golaghati o mai bagna nayo hwnwi koktuma pisarjakha mahajon bo a maino dadon rwbainai hwnwi gosima haike phunukha O hasteo salkdwgma swkangni simino bialni jorao dadon rwi ulo maikhul manfuru a dadonni sut bai asol bai khlai namani chol wngwi phajak Phiaba a jorao hwnkhe mahajon Horicharan saha dam kwbangkhe phalwi kwbangma lab manani hwnwi tabuk dadon rwya hwnwi toma jora a jorao no hukbar khlaisanai kamini lukurok jesakhe phano dadon manani hwnwi Horicharan sahani mai dajak rungno kasulaio abo haike kasujaknai hwnwi mahajon Bishalgor thanani daroga bai malai ageni simino koksablajak mai kasujakha hwnkhe police rok phai surogwi naphadi hwnwi mai kasujakhe bo dadon rwnai hwnwi saphano bisingtwi police rokno koktuma rohorjak Golaghati o mai bagnai hwnwi khwnawi kwbangma kamini hukbar khlaisanai lukurok phaiwi rungni mai kariwi twyma ganani hakungo rwkalai tonglaima jora Apurono aro Bishalgor thanani dolsa police phaiwi mai loot khlaijagwi tongkha hwnwi warning rwwi langkano nasigwi Guli Kokha abo bai Khorok-6 ni hukbar khlaisanai rokni langma chokha kwbangma borok sago dukhu mankha tai kwbangma lukurok kirma chawi langkano kharbakha a patimung patikha 1948 bisini 9 October salo aro Kokjagwi thwinai rokni bumung wngkha Indra Kumar Deborma Satish Deborma Devendra Deborma Kora Deborma Akwa Deborma Gaji Miya tai Khorok-6 thwinai Deborma bini bumung Laibuma o swijak manliya kwbangma sago dukhu manai rokni bisingo belaikhe dukhu manai rok wngkha Horirai Deborma Jodumani Deborma Lolit Deborma Tokhirai Deborma Navadip Deborma Noren Deborma Radha Deborma tai Oshini Deborma O patimung tabukni Golaghatini bokto thakur kami hayakheba khumsak kami ganani park tongmani adi khulono patio hwnwi amchaini lukurok chalaio aro kokjaknai rokni mukumoni mari hwnwi aro park swnamjakha Bayapsong Golaghatini simi sabo o video naitong comment khlaidi Tinini bagwi asuk no sinai Jotono no hambai